Sraith an Bhéirín Bhuí, Leabhar Pictiúirí de Ainmhaithe. Tá neart pictiúirí ag an Bhéirín Bhuí an seoghid dá chairde na Ainmhithe. Seo láir agus searach a súgra le chéile. Tá an bhó agus an lé go sásta ní béile. Is brálum de thuain, is cuirí de gach sort. Marcíocht asal, is fearlum mar sport. An bhinseach faoi chláire sa miúnáinín gabhar. An chráin is na bainmh, nach iad atá ráir. Mo rá iad mo bhadrí, cuma tirim nó fluch. An cat sa piscíní, ach cá bhfuil an luch. Tá dhá éiníon gé is siúil in a máthair, seo turcaí go portúil ag teacht ina láthair. An chearc a túir deara dá cuid sicíní buí, an sionach a fearra sna cuileáin na sí. Cuiní ní fiáine a muithar an bhéir, na pataí Somalia I muhan dóibh féin. Cnód omsa, cnód itse, san tira ruas dúma, féach na delgní na grán yoga grúma. Allir bhárisce a hálinn a thucht, lachan sean agus óg a snáb an luch. Éan cainte an fiaróid atá cliste go leor, ó rééis go tugtar ortha seo post a chóir. Bíonn éanacha áile thuasain san spéir, an spidéog is fearlum dí bhile go léir. Aimsear an tara gus mise faoin túr, bí na féadachán glóite ó dheasas ó thua.